Tripstraps Pongi mängus on vaja väga palju pinksi palle ja 9 topsi. Pinksi palle on kahte värvi. Alakeskel on laud, mille peal on 9 topsi. Võistkonnad hakkavad korda mõõda paari meetri kauguselt viskama ja mäng käib tavaliste Tripstraps trulli reeglite järgi. Ehk kes kolm sama värvi palli ritta saab, võidab.